Pertandingan Piala Menpora Liga Mahasiswa Usia 21 yang dilaksanakan di lapangan Stadion Klabat Manado berstandar Liga 2 Indonesia Jumat 29 Agustus 2019. Pertandingan final tersebut mempertemukan Universitas Politeknik melawan Staken. Dan pertandingan tersebut dipimpin oleh wasit-wasit nasional Hamdi Idris, Sutrisno Mokohama, Hasan Bahmit, dan Oscar. Dalam pertandingan tersebut berdurasi 2 kali 40 menit. Ketua Operator Fopsi Sulu Tirwan Komel Pakaya menjelaskan bahwa pertandingan tersebut diikuti oleh 6 universitas yang ada di Sulawesi Utara. Dan untuk tim yang menjuarai Piala Menpora Liga Mahasiswa Sulawesi akan berlaga di daerah Yogyakarta pada tanggal 18 September 2019 di Stadion Widosono. Dan partai final Liga Mahasiswa Piala Menpora usia 21 tahun dimenangkan oleh Universitas Politeknik dengan skor 3-0. Dan Universitas Politeknik berhak mewakili Provinsi Sulawesi Utara di kancah seri nasional Piala Menpora Liga berjenjang usia 21 tahun. Selesai pertandingan langsung di acara penyerahan hadiah berupa tropi, juara 2 diserahkan oleh Ketua Fopsi Sulawesi Utara Irwan Komel Pakaya dan juara 1 diserahkan oleh Exco PSSI Manado Yefri Yunus. Ya, kalau sebagaimana regulasi yang ditetapkan bahwa untuk universitas ini Liga Universitas Sulawesi Utara. Dan syukur bahwa dari edaran undangan yang diedarkan ada 12 universitas yang diundang, yang kemudian 6 tim yang lolos tim verifikasi screening panitia, yang kemudian hari ini bertanding final. Masing-masing tim dari 6 tim itu Staken, Politeknik, IA, IN, STISIP, Pol dengan STI, dan UT. Nah, sekarang yang bertanding ini partai final. Final ini ada 2 tim, yaitu tim Staken Manado dan Politeknik Manado. Kedua tim ini ketika juara pada hari ini, mereka nantinya akan bertanding di tingkat nasional Piala Menpora yang akan dilaksanakan di Yogyakarta pada tanggal 18, lapangan Widosono. Kemudian nantinya dari 34 provinsi juga mereka akan bertanding bersama-sama di Yogyakarta. Chandra Mato Sulut Headline News melaporkan dari Manado.
Rahman Mahabusulut, Headline News melaporkan dari Gorontalo.